egati chingongo ao chense kira gituko olia chuma ensaye moya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Gensoko TV oboroso womagusi. Maumifunga wato moyo niwete ngatindi monto chere yenkaro mororo asamalia tabakondo kama Taifa 254 inde Gensoko TV oboroso womagusi. Pineapple, kuratiga asamalia tangu milka sila daiga seta kulpa Gensoko TV oboroso. Manjito mulgeria bwita seni Gensoko TV ni gochara chensa isana ibere chia bolo mugaso chinga kina kwaliganiria mangana maya asenchira yo winge karansoike eria tariane Diana Demo. Togo chaka bene kurwa ase county ya Kisii nigo muwaziri boberendi baime mense omuske Kipchumba Murkomen haikireme county ya Kisii erikorigeria obokoleri boberendi etaro yaye anene nigo erengetie gotinya oborendi gwetera omoroberio omwekaine buna usalama mashinani. Forum for public engagement on security issues, an opportunity for us to listen to our chiefs, assistant chiefs, OCSs, and members of public on issues, service delivery and security in various parts of the country. Ordinarily, this would be stationed now in Harambee House for the headquarters of the ministry, but we thought that it was better to at least once in a year to have an opportunity to work from a county. So today we are working from Kisii County, answering questions and resolving problems that are related to this county, and that is what we have been doing throughout. People keep asking themselves, what is it all about, Chukwa? It's just us continuing our ordinary job that we would ordinarily be having people queuing in my office in Nairobi wanting to see me to discuss issues that are affecting their community and their constituencies, their counties. And instead of 2-3 members of parliament or MCA or chief or county commissioner or DCC coming to visit me in my office, we have decided that at least once in a year we visit them in the county and listen to their issues directly. So it's an open forum. Questions will be asked. People want to ask directions on how to handle certain things. I have also questions to ask them concerning security issues in the county and the manner in which we've been delivering services. Nabaigo omwegereria bobwene bwa mwanyabantu wetera ekyombe kya Kirige na Thompson Osoro obaigereire abo MCA kurwa Orogongo rwaguse abo bachiete komora omuraibense ya Kenya aso muchomano Nairobi imeje nyomba yoburai Osoro tebire etariyo nigo yarengete amagendero gochase county ya Kisii ne county ya Nyamira. Amariata nenkoro Thompson Osoro no mondo human rights ga Kisii. Again tonkerego kwane kagia State House. Omoshimiwa His Excellency Simbarati nairete IMCS as a president of the Republic of Kenya.
shida teo no nembe bono iga egento tutagete na magendero gusi chikura chi election 2027 ngare sana chire ebintebi abamusie bande bachiete Nairobi abande mugatigaraga muchago tongaina na bono mutete koteba mutumunyore sympathy korwe sitore nga muchieti State House moisonde mwarega nosor inu the 30 MP MCS ba Kisii County mwarega nosor mata akaba 20,000 kero monto ta 20,000 ga chibasi jirio sora ruseti mbo ya ruseti chibasi ro State House cha ruete chiga chesimole nkibona mogo tongaina narani inu muri ese ruto ose muri 2 term no more 1 term mogo tongaina aga sympathy teyo moko nyora nainwe chie musie chiri mwatigarete ga Kenya including bari bonsi bari ko igore menuga kotebana na barabu mbata kete kwanda State House na mbata kete mangana yo bale maga ya matiang ngotari maga si matiang including Zibarati maga re si matiang lakini for now kwekatobere as a president of the Republic of Kenya tonyore kende toriga oroche mongino mateka okorokwa oyo Boma Bay County Gladys Wanga iga tenenire maga as a president ebinto byaminyokire go kioko minyoka Simbarati tenene as a president na onyore kendega ego ikachinko kichie campaign we decide lakini obochoni bortoko tebuna inu mwachiete nandi mukareta ruchibesa tigago tongaina motiego tongaina amwarenga no osoro ningo osoro bosono monto ruto inki mwango koro kera more no osoro emina tino ruto mwenge nere tiago tongaina pi 20,000 mwetu abe musie bali bachiete Nairobi guchibesa ninchuna chirocho minyoka sa matanga nyoke seme changa abana bana bakwanda chisukuru karuchibesa na intuga amuna babosoro togorera nchiga chitauni ga torage totebe mbia mwachete onde tabase go criticize abantu bachete State House we don't want to see muna togo konyorae o criticize State House imbuogo ene nyomba yense onde bwensi akogenda bintemo gateno monto chete State House na tarimaga ya matiangi obunobo choni tutigarite ase kaunti ya Kisii niga matanga arobeire okorekana ekinyoro kya bugichoncho eyuera nsemo yibunge ya bobase kaunti ya Kisii atedenigwe ase mibange ndionse etarigo chia kogendera maiga yomusacha ukabeire omwancho ye nyagusira abeteka gutama no mwanobo turega igetora matanga yo mwana itokoro kunaomi Naomi abere gagusira no mwana yo monene ni gakare na ise ne style yale na ise nande no mwana nyaroka kulingana ne lichike tomaete ngo mwana ekera iboiru ngina nero kobera no mwana bakaike miaka 18 elinda mwana amanya gotwara bosibore bwoko deciding ayawa nete koba Naomi nanyomire korumagega bakanyora no musacha ayo mwana ayo amo yoro moiseke lakini ngenje momanyete jale jezinjiro chenyomo bagacha bagatigana kiro mutakaganda kifiat mwana ominto nande go ninche nkomoru nyuma bone nkumetingana na Naomi agotindeku mwana oyo tayo omusacha oyo moireto mwana onyongete Naomi akairo mwana tare korento mwana atindeke ngina nkayibara ucho mwana ona ngina go arento mwana atindeke ngina turega igetora matanga yo mwana itokoro kunaomi Naomi abere gagusira no mwana yo monene ni gakare na ise ne style yale na ise nande no mwana nyaroka kulingana ne lichike tomaete ngo mwana ekera iboiru ngina nero kobera no mwana bakaike miaka 18 elinda mwana amanya gotwara bosibore bwoko deciding ayawa nete koba Naomi nanyomire korumagega bakanyora no musacha ayo mwana ayo amo yoro moiseke lakini ngenje momanyete jale jezinjiro chenyomo bagacha bagatigana kiro mutakaganda kifiat mwana ominto nande go ninche nkomoru nyuma
bone nkumeting'ana naki Naomi agotindeku mwana oyo taiyo omusacha oyo omoirete omwana onyongete Naomi akaire omwana tari koreta omwana atindeke ng'ina ngai baroche omwana ng'ina agotindeku mwana ataiyo agesa mabera ari ang'ondi okoigwa omwana oyo achiche gaki ebi nebikono gatokorera omwana oyo achiche gaki esa mabera ao omwana oyo ache mune konyarekana arorese ng'ina kobeku gaki rikarenge koira omwana na ng'ina atindeke tigatoiraneria omwana ori gocha egera omwana atindeke ng'ina aroresi ng'ina agotindeku arore embera ya ng'ina gaki kamoranche ase omomura oria ore tokonya omwana oyo gocha toa omwana oyo arora ase ng'ina akorete ki ase ara ase agotindeku matanga sabarai bachiri amatanga yo kwenekya buna kwena nabare chi kwena nabunamba ikira nasi chinseme chichamo gweka ime county ya Kisii tole ya masemo ali agenda tukwenekwa asinga kechi Yangu anenge Swahili kule roho. Jana viongozi kutoka eneo wakilishi county ya Kisii walielekea kule Nairobi, wanasema wanaenda kuona rais awapatie maendeleo. Wamemwona rais mara 9. Tangu wakati huo zile hela zilikuwa natengeneza cancer center zililetwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakaenda wakafunga airport ya Suneka tukakataa. Sasa wamefungua, wanasema rais tena atakuja kuifungua. Hawa watu haya, hii serikali yenyewe sijui kazi yao ni nini. Mheshimiwa Rais, endelea kupatia Wakenya maendeleo, wacha kupiga siasa. Sisi kama viongozi, wananchi, wanakanisa na kila mtu ambaye ana nia nzuri kwa nchi yetu ya Kenya, awe Mkisii, Mjaluo, Mkikuyu ama Mpwani, tumeamua yule anayekuja kama kiongozi wa 6 wa Kenya, jina lake ni Fred Okengo Matiang'i. Nasema ukweli ama mimi nadanganya? Nionyeshe kwa mkono hivi. Roho maene kukwana usoro wa mungu kwana. Ya mwana ya sawa sesenie. Thank you so much. Ntoreno mwana minto vino korante paske kemo na machikwe wake uvina abakwani erendeto. Biyamolo CS. Abantu ba minto nonyetore samabe biyamole nainde. Walimo tamanyeti nje wangoro kwa Benfred Ongeri Obino. Otenero waralia abakorora seito mumbwalia. Nainde wana achira na inchende etama gomba na bene ekiyaga omuchi oyo nimbwata basani abange. Bwata basani abange sana agaiga nainde buna dakine ta na areko talense nimbwata basani abange. E family ye pole. Omuinjinia no muntu na manyete kana akorere biashara ari Kenya Bureau of Standards. So no muntu na manyete biyamono. Pole ga kise family. Nainde ingana ndi yonda abaye gwetani elio. Martha na Maria igo bakare kogenda kuminyoka kurangiri Yesu. Komotebi ng'omusani o Lazaro igane katika hali ya maututi. Na Yesu buna akare ekiana amanyete ngikere akagendera n'ebintu byaye. Yesu aja koira na ekarochi akorera matukane. Martha okomorora okomotebi ng'omonene kware gucha matukana aitire kangangu akonya Lazaro. Yesu akagendera ko babu akamotebia ng'oro kimbera ya Lazaro asere. Marita akamotebia nga otiokire ekiagara kurwa kweta matuka eridane. Yesu akamotebia nyendire kwaegena kangangu arobo nene bwatata. Amaene bagaiko bakarusirigena Yesu akareta Lazaro moyo. Bono nae family ye rangeri Nyasaye rangeri Yesu nero raba le mitunkuru tolegaiga nero raba echingu magomba na rayo naende komenta nayo mumanyete na atari nyari baliye na arabirie mwako yo na arema next year nimbose omona Nyasaye karandolera mabera
angobo gima 2027 ni komere akidio go komera ningaletio abantu bako na abantu abo ni magete ninwe na basabire engakiye yego ikomone kara to chinguru basi ni talese biamono sana murante biesengo chibeka gochi biamono nyasaba seni mogende no wa Manjito Morgeria ine chigatiye chinkwana chia barayibanyara wekerana asamatanga yechinsemo chiamo weka county ya Kisii na bigo togoska mutwe nigo mokonyi bo munyakerogo bwekiama kya Wiper Patriotic Front Party umwakere Victor Swanya ogeto atebire homogusi asinga kichi nigo abwene togoska ebirengerero ao bunenchira yemo yogo semania na gutwara eriogi erimo nigaya kwanaya emambia rero asaikirana egetaseni geito Yensoko TV kuri gitoro kurai dugwada abana bayitu babiri igende gitangani tigato cyamo naenda abana bayitu babiri bakuri kurai tebia your supporters mbacha ka witana yekorokis ekorokia ekorokubi asibali bai bande tuwendo kori gasya munoro egende ngiringa ina bange turi lakini nturi bange tuje kwichora paka toro ki ababande ngandu bwato bomo obunge bwaito na buje otwa maskani na buje kogera abo batusike batubwatisi onye ndo koro ki obomo nyakirindi bahuje utwigena nande konare kuburayiga aye musike Fred Matiang'i no musike David Maraga rangerania handshake nje akorwa ngi mudagore handshake umugushyamanya we are together nando ture under democracy meaning on the ways abaguri burayi egero kuburi burayi turabo mubisa igo nga kwanza kuburi burayi kuzaribuye bono kuruba mountain igaiga mbaringa baro baguburi ogende Western Kenya mbaringa baro bamarala babo Eugene babo Tembea igo to koro kubube ekero to segetana nantutige bari supporters baito baja kurutana amakindi inumentu muraba Kristo humility into kiamana tiga ku glorify umuntu abenganya sai no umurai nya sawo kurwa the end of the day nandi ngorengerera indi no umaine ingabara baito mbayigwane barangiriye all leaders baka bali bangete tuikaranze ntugu kukaranze tabenga maybe twarore tugoya koreki aturai ekin twanja ne twes eniliyo obumuburende points I'm sure they will see nanda abandi batebi abantu bami asimu umwe nandi nyegeni ngeringa onye tugusinyukolera abantu baito amo nduje usiku nona abandi ba tutotenga tokolimire mamu yo bahoje koranga inumu bwate burai so na inumu na inchi na inu tiga ko twara liberera ngo yo taukwana usite ukwana guru ya nyerebe na baka nona bangenga oyo ukwana nyerebe bube oyine kerentane no bono you're becoming too much igo tiga inua bwana inchi tumanenga nyasao toire ebiegwa in the name of Fred Matiang'i and David Maraga nonde bono mwana yuswanya na tata benene tu president bono kingo jenga kimoja na ngenga moja konkora is David Maraga nonde bono mwana yuswanya na tata benene tu president bono kingo jenga kimoja na ngenga moja konkora is a right for ever Kenya ogoreki kuburi kibaka bakuburi rekera bakuburi timini dinga abago create enmity Manjito Morgeriano tugukorerago amaya chinsa isano naibere korende omorikyo ito Innocent Onyango nigo amusabeire omorikyo mworokia Fred Kinara okuritaya okuya nabigasemere mabiri kagokora kwene kyabuna aborokia kunyara balba konyora amasomabo asenchira yabene na nchina motebire Wilfred Kinara nga byamono asemere bakabiri kagokora tikatoranya tokoligeria kripkae oyo minto Innocent Onyango ekero akumaganiria okuritaya okuya ngomba tujumbe yabena kuchia somo mwalimu Wilfred Kinara geto oyuri tukolia lero
kunyara kwa kulinga machoki na kogenda kabu no moroki oberira sekirasi esemya kemenge na nene mono nyare ko baga guchenchia magima ya bana abange bayitira samukaye nigongote binga umwalimu ono lende chinga kichekire na ndega sikwa kole nemia okogenda ngonyo rumutima kumia na ndega siage mienero yage tukakine kirogo paka wekira ko umwalimu mone unabona okogenda ka kurwa se skulu eyo eresemo ya kibajiti chisemo cha bomet na koganira chinga kichingie wekira gwo mwanjito mongeria no gukorera magia chinsa isano na ibere kole netikangwa kirengambia maso gusangana inche korwa twagachagete chinsa 12 cha mambia somoro birito ensoko bwakire wekira boniga genda gucingire mino bitumi taseni yensoko TV nakyo oboroso mugusi tumerere ankyo nyasaye karwa twanchere eri teranda yana ndemo tumerane ensoko bwakire